Ka ce Acholi mito kot ko, kekeri kot peke. Ingeyo kot poto i dwe me man karama ka obino dwe 12 ba kot wanyo weng tar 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 dwe me aryo kot cako wil wil rumo piny wil tung omiro man iwaci omiro owilo got kany orumo piny en lagoro en kilwongo lagwok ongera kot dong bino cwer i dwe me aryo ba mono lyeke ma wange kilwongo ya onek poya bino malo lyek malo lil mo kilwongo kumeno o dwe me adek kot dok cwer aribo a nyuto dong pur bene jo mukene cako pur dwe me karama dwe me aryo dwe me acel nongo dano tye ka pur dwe me adek dano tye ka pur dwe me angwen kom pur gire ada paka wa dwe me abic dano tyeko ki pur weng man bedo kumeno. Ka kot peke, yaa en yaa ma kicamo-ni pe kitongo yaa, ka yaa tye i poti ka in itongo yaa keli nek dyel tom yaa, yaa ryenyo ceng ma pe twere, yaa pe kitongo ka itongo ata ineko dyel mono kot ryeny ceng ryeny ryeny mo inen dong okato dwe me adi ceng dong peke dano miyo lok ya ni ee piny oto wun dong wuwot acut myel. Myel lacwang mo dong icito ki myel lacut imyel lacut kenyo kot bene cwer doki ki iye man lok ka kot bene bedo kit meno kwero piny ocakke me atata kit meno dyel ka in ineko gwok igwoko ngat mo ni tab remo oo i ngom cwal dyel itumo mo ceng bene keken. Pe inek gwok ka ngat mo me arenyo. Man bene cik tye ka meno. Cik acwalo dwong ya dereya dok iler. Dereya dok iler. Cik acwali mukene. Acwali ka kot peke, goti ma tye orumo dano cwalo dyel macol onyo gweno macol kitumo goti weki kot ocwe cam oceki. Man kweyo pa coli ma gitimo i tekwarowa wan Acholi. Kitumo goti ma tye-o murumo piny, kicwalo lok, otum magoro, otum olari, otum got nyo, otum okwongo bone. Goti ma tye orumo dano kitumo weng ci ineno kot bene pwodo dano ma pud itye ka camo dek enoni. Man gin ma an abedo ka nenone ki tekwaro ma Acholi timo. Weke kot ocwer, cam oceke ki pito tyen. Nga ma myero otum godi eno-ni? Luditone tye, ludito madongo tye, kadi wa ludito me abila bene tye, pe dano weng ata-ni. Luwi kaka moni nongo tye ma yam gin tiyo ki goti eko-ni. Ci inongo ni kot cako cwer, dano cako pur, cam cako cek. Nga talo kot? Latal kot pe mato pii. Ka kot tin en wacci kacokke tye madit onyo awak poto onyo kacokke mo me lyel onyo kacokke mo me kaka ci wa in mato pii tin peke. Kot bene pe cwer ada pe mato pii. Bimato pii wa otyeno nongo lok otum. Man gin ma timme. Ngat eni nongo ngo ma weko en aye taro kot? Kadi ngat mo keken romo timone. Ngat mo keken kong onongo tye i kit kwone ma Lubanga aye bene oketo. Dano ngeyo nining ni ngat eno latal kot? Nongo dong gin ngeyo ki i dog ot, pien ka gin ma en owaco timme cut, in ineno pee kit ma cwer kwede wa? Jo pee ka gubino owuko duru lumule kany cam ngat a kwanyo pee. Pee yito i ngom ma en. In itye waco jo pee. Kekene jo pee obino ogoyo duro ki lumule. Tye yo mo waromo timo wek igeng pee cwer? Yo mo peke gin aye ngeyo jukone. Ento gin romo juko. Gin romo jukone. Otime ki lyel labongo ma mega ni, Mar obino ki cwayo duro mo ma konye peke. Atuk kwanyo lyel adyero cen, akemme ki mego-ni, pien neko kaka-o. Cam to liweng kipito ityen nining? Ti wa i mego, to dong otone-o, latinna-ni pe kineko aneka, oto pire kene. In dok ki kori ci iyubbo gin mo pe dok omedde i kom to eni. Cware bene owaco in idok ki kori ka ma icako dongo duru ki iye-ni, gin cito kako kor kor ngo gin gingeyo ci pee mo mucwe peke pien odonyo ka malyet kanya wic twolo iye neno wa. Ci gin mo mutimme pe. In pe ineno cam ya oto. Cam mene in ineno ni cam peke. Gwiro tar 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 buto bene nang cam topo ni pff ngwam dong nono. Cabit okato kiryemo jwe. Jwe obedo gin ango? Jwer mo jo muto ya, dano muto ya, en aye lokke doko gemo, pien ka opoto i komi romo nekio, bangio bene pe inge piny. Mo jo muto ma giwoto ata ma nongo pe gitye ka yubogi ki i pacigi, ka kiyubo bedo mot pe yelo dano. En aye eni waci ni gemo gubedo tye marac, in anyo odwogo ko, anyo yam dong peke, anyo odwogo. Pien Lubanga owacci kong dong onyuttiwu pien wun wutye ka turo twero. Anyo odwogo kobedo an atye ka tongo yat, nino ducu atye ka tongo yat kito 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 pien wan okwiny yen acwali cwalowa wa lira watye i waraga romo. Tek anyo oonyo i koma tyen mat yat kadi odok iye dwogo woko weng bedo ka dong okworo kinongo ngom ayala aye kipuyo ki kom latin enoni dong icako lwokone. Man gin ma tye ka timme kombeddi. Neno ryemo jwer bene obedo kwer mo ma pire tek. Ryemo jwer nongo dong two tye ka yelo dano, to tye ka yelo dano, two dong dit ata ci kiwaci man dong ngo? Man dong gemo aye dong tye ka kelo, gemo-ni dong jo muto ya. Iwinyo we? Tye ka goyo jereken pupupu liringo. Gikwanyo jerikene kene gigoyo ngo ma kitimo. Gin mo ma wor. Gin mo keken ma wor. Nen bene, kobedo twol kai, ngo timi, ngo timi ci dano bedo piny wa ijutwa, wan dong watye ka toro twero. To dong tye marac, in iwinyo kany kuca kany kuca kany ot yat ma kiyweko dano calo dong kidurogi adura i oto liweng. Ci ocwalo dano ki cwiny ni kong doki wacito i tekwaro wek wanenu kit ma to dong tye ka wot marac-ci. Pien itye ka bwoto tekwaro, to dong tye ka wot marac i kom otyeno i kom odongo. Mwaka-ni dano oto ma kadi ya mwaka aryo dano to ki dano tumo. Omiyo kicwalo dano ni kong doki waryemo jwer ki loko wa i wi got i lok. Ete, ete ni yang an atye i kome gece ni nongo balle ma neno pe mit neno tingo gugong lake i wiye kiti man ngeya ko an angeyo en maber adada. Tye yub mukene ma pire tek i Acholi ma in ineno ni myero Acholi obed ayubone? Yub pi Acholi ka en rwotgi ni tye i dog gang moni ni ka bel ocek kiti eni kikwero. Ka bel ocek kiti eni-ni ma winyo pe obalo, kijogo bel kicwalo i lagoro got madit ca-ni kicwalo kunnu. Nia dano oceko cam kikelo kiwaco ni lipwoyo kac kicwalo i jok kunnu dano bedo maber, awobe bedo maber, lutino bedo maber, two mo bedo peke. Man gin ma Acholi timo. Belle gicwalo lagoro gicito giketo kwene, nga ma camo? En won gang enoni ma jok tye i kome-ni en camo do. Ingeyo ni. Gang a ngat mo ki lagoro kunu. Ee, kiketo i gang a dano kiti eni. Dan ot enoni bene lwak aye gedo. Man jo Gulu mwaka-ni aye ogedo. Dano oa wa ki Gulu bino egedo ot oryang kenyo. Omyero ka dong jo mogo ogedo ot-ti, wun jo mogo dok kingoliwu dyang twon macol myero wucwal komwu. Ka dyang peke, kweni dyel macol nyok madit wucwal kunnu pien jo ca dong otiyo gitye ka bolone i dog kaka kito. Timme kito ki menyo ngwen bene myero kijog wi ngwen enoni kicwal kunnu. Man gin Acholi timo i tekwarogi. Dyang macol-li twero me ngo? Kineko kunnu. Pingo macol? Twero pa ngat ca-ni nongo wan nongo pe ki ngec iye. Nongo kite ya Acholi onyabo tekwarogi gin tiyo kwede. Ci dong in ngat mo ma ibino bene ilubo ni oo yang kara nongo kany kibedo kuman man man. En ka ma kitero iye en i wi got kunu-ni, kaka aye yero ngat enoni ka kiketo kunu. Dano enoni nongo ma dong citan tye i kome-ni, lik ma bene konye pe. Mogo bene pe lwokke, mogo bene tweyo laa eni yang macon-ni en aye bedo kwede. Pe bene iparo iye kwa munu tye kwa munu peke. Bedo me ata ni yime kiri pien nongo gin ca obango man gin ma tye atime. Ci ngat eni tye dano ma gwoko en kiri camo nining? Nongo dako bene tye lutino bene tye ento wiye ma bed mayot calo wi dano adana ni peke wiye ne bedo yamo goyo pe ber nikwanyo ka dong kitimo gwok gin ma en mito ni yako wiye cako yabbe manok nok pien nongo gin eni obango. Yub mukene tye ma ineno ni pire tek? Yub mo ma pire tek aye lyel ya. Ka tye i paco ka dong iyubo gang eni dong kwe mot. Ka dano muto kirok i tim omyero kicit igam kikelo gang, kiyiko gang kadi cogone kicoko kikelo gang ka ka ma kingeyo iye onyo oto Kampala onyo oto Gulu onyo oto Lira onyo oto calo en wa London gini omyero kicit kinen ni kikelo gang pien nongo mon latin me gang pe gubed woko. Man cik kacoli tek kakenyo ma konye pe. I Acholi tye cam mukene ma pe kicamo ata. I kine awinyo ni mon ka pud tino nyo anyira pud inyome anyoma pe ni icamo gweno. Tyen lok mo onongo tye iye. Woro mo in nyako ma iwor. An eni ma atini pe acamo gweno wa i cawa. Ka in laco ineko mere tong gweno ki ticani ka lutino pe wang aryo keken bar bute icam bute okene kong tuliya i wi keno gutale an pe agudo pe acamo pien mono dong kit ma Lubanga aye omiyo ni omyero ibed ki woro ki dog gang moni-ni lubo kite kipwonyi kwede ki i gang pa mamani. Tye cam mukene myero iwor mapat ki gweno. Ringo ki yali yaka icako camone. Ka pe kiyali bene pe icamo ringo dyang eni nyo recgi ni ka maro tedo ma pe kiyali pe igudo in icamo boo, icamo malakwang, icamo otigo. Gweno kono myero bene kiyel iye kicam? Weng tye i dul ringo pien yam macon ni pe gicamo ya anyira macon calo wan ni pe wacamo gweno dek bene ka in itedo i oti kit eni mari icito ngo tokki. Mari itoko dek ringo eno ni ka in itedo icito ilwongo mari ibino toko gwa ma odi ni ma onongo owaro. Itedo dek kono ngat mo keken romo tedo dek i acwel labongo ayela? Itedo gire in itedo. Ne neno iloko lok labobot ngo? Ngo mo ma tedo dek en ni? Dayo min awobi calo an ni. Itedo. Eh atedo. Atedo. Atedo labobot ngat okene ko. Atedo labobot en ni. To ka ibalo i kom ci wora ko, jo okene tye lubal, ee, ma Lubanga oketogi obedo lutal lutal. Kadi wa nywal eni, yam dano nywal gang, pe kinywalo i ot yat-ti. Kiyero ngat a kite ber aye bino ka cwele i gang enoni. Ka ngat a kwanyo remo kom dano, talo dano, dong igak ki latin adi? Acel ni ba paka imito ito. Nongo acwali dec. Myero inong dano ma cwinye yom, cwinye leng, pwoyo dano, maro dano, ci kilwonge aye miyo kony i gang enoni. Now, dek daba bot en ni dano weng camo ata. Dog gang enoni gicamo kaka, kadi wa lutino. Teke ye mere i komi in icam, kongo bene dano dong mato ata mo karama myel keken, yomcwiny. Pi lutino ma kineno kati adi aryo nyo adek. Gweno ko wek kong dok apeny lok ka gweno ka lutino anyira matino ko giromo camo ne? Matino ma nongo tye gange? Ma peke gange ka itye calo gangwu pe gangi. Iromo camo ne gire ka cwinyi mito ka cwinyi deg bene pe icamo. Mo dong otwero ni ka calo kobedo wun anyira mukwano ni dong wajoli wu ngo joli wu ki gweno dong pe kwere. An atye ka winyo ni yub moni tye ma ka ce yub eni tye ki neko mac o weng ki keno then ki gamo mac ki kabedo acel. Yub eni nongo yub ngo? Mono ryemo jwe, jwe bene ka kiryemo buru weng ijobo kionyo i kore kunu kite ceng man gubedo ka timone kionyo bene kunu mogo kiryemo mere jo muto. Ci mac ma kigamo kigamo mac ni pingo pingo kimito mac kineko kong weng? Piny obedo acol ni wek jami maraco gua do ki i ot do acol itimo kito do. Pire tek-ki? Pire tek. Ata naka jami. Pire tek. Pien mo dok me tekwaro myero ilubi wek in iwiny ngo yot kom. Lokki me agikki botwa. Lokka me agikki an abedo ki pwoci me bino ka gamo cik me tekwaro Tek lawor awinyo ca wek oo kare tekwaro pire tek an pwocci ken botwu. Apwoyo be.